3000 abone ulaşana kadar nail art yapıyorum, 64. gün. Bugün size öyle bir kurbağa yapacağım ki ya batacağız ya çıkacağız. Ya hepiniz çok seveceksiniz ya da hiç beğenmeyeceksiniz. İlk aşamalarda hamur jel durdukça dağıldığı için birazcık zorlandım. Ayak parmaklarına o kadar çok uğraştım ki gövdeye bu kadar uğraşmamışımdır, emin olun. Şu boyama kısmı en zevkli olan kısmıydı. Böyle Afrika'daki renkli zehirli kurbağalara benzetmeye çalıştım. İlk defa kurbağa yaptım. Bir de çizim de değil, 3 boyutlu olarak. Gözlerde çok emin olamadım. Normalde taş koyacaktım. Göz yerine renkli taşlar. Sonrasında hiç güzel durmadı. O yüzden ben de direkt böyle göz yapayım dedim. Gözlerin duruşu, ya bunu var ya 5-6 kere falan tekrarlamış olabilirim. Bir duruşunda emin olamadım. Yani gözler konusunda bir şey diyemem ama genel olarak duruşu benim bir hoşuma gitti.